Rootsi kuningas Gustav II Adolf loovutas 1625. aastal Peeter Krooti nimelisele ratsaväelasele maad Pärnu Jaagupi lähistel. Järgneva 200 aasta jooksul püsis valdus vahelduva eduga krootide käes, kelle järgi sai mõiska oma nime. Mitmel korral mõis riigistati, küll seda müüdi, panditi ja kingiti, aga see jõudis otsapidi ikka tagasi krootide kätte. 1814. aastal müüdi see aga Nasakinite perekonnale, kes olid ka valduse viimased omanikud. Maade poolest oli mõis oma 2100 hektariga üks piirkonna väiksemaid. See juures olid maad väheviljakad, kivised ja soised. Peamiselt tegutseti vilja ja lina kasvatusega, mis olid aga kesised tuluallikad. Kuigi püüti tegeleda tõuveiste aretusega, jäi kariloomad hulk 300 aasta jooksul vaid 50 piiresse. Kasutamisest alates kulus pea 100 aastat, et maad üles harida ja kompleks välja ehitada. Siis tabas piirkonda aga põhjasõda ja katk. Surid pooled elanikud ja hävisid paljud talud. Tuli otsast peale alustada, mis võttis uuesti aega 100 aastat. Olukorrale aitas vähemalt kaasa 18. sajandil populariseerunud viina tootmine, millega ka Roodi mõis kaasa läks. Mõisa vana puidust peahoone põletati maha 1905. aasta detsembri revolutsiooni ajal, mil sama grupp talunike süütas enamiku kohalikest härraste majadest. Kõik peahooned tuli kusjuures üles ehitada talupoegade endi poolt ja seetõttu kerkis juba 1910. aastal uus kivist peahoone. Härrastemaja ees asus avar plats auringiga ning tagaaeda meenutab park. Samuti suundus kompleksi juurde praegugi säilinud allee, mis oli tavapärasest erinevalt suunatud peahoone küljele mitte ette. Ja 50 aasta eest kuulus kompleks juurde vähemalt 19 kõrvalhoonet, millest enamik olid puidust ja õlgkatustega. Praeguseks on neist seetõttu alles lisaks härrastemajale vaid 6 pae- ja maakividest ehitatud maja. Üheksateistkümnendal aastal ei võõrandatud Roodi mõisad koos enamike teistega. Seda tehti osaliselt 6 aastat hiljem ja mõisnikule jäeti seejuures mõisakeskus hoonetega alles. Samuti tasuti omanikule võõrandatud varade eest 1200 krooni, ehk ümber hinnatult umbes 55 000 eurot. Ta lahkus millalgi 30. lõpus teadmata suunas ja härrastemaja asus seejärel elama 3 perekonda Paldiskist, kes olid sunnitud linna sõjaväelise sulgemise tõttu sealt lahkuma. Sõjajärgselt kasutati peahoonet nii korteritena, kolhoosi kontorina kui ka laste aia ja raamatukoguna. Nõukogude aja lõpus saati on kompleks seisnud tühjana ja olnud korduvalt müügis.